Tuzan zong nunnak a kan hlantu kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Sunparnak, thangṭhatnak, upatnak vialte Bawipa ta si ko seh. Minung tampi hi caan tampi ahcun a um lomi kan hlam lengmang hna nain Bawipa nih a kan hlammi cu ummi kan si ko. Hi tuzan rami hi Bawipa nih a van thlahmi hna nan si i a herhmi kha Bawipa nih a kan thlah zungzal ko caah khan a biapimi cu um lomi an si lo, a ummi kha na biapi deuh timi kha langhter ka duh. I minung tampi cu Khrihfabu zong ah hin kan pastor ti tampi zong nih Khrihfa pa zong nih an palh lengmangmi cu a hi a tuat in mu quantity in tah lengmang, quality kha Bawipa duh deuhmi cu si. E nan ruat bal ne maw ka hngal lo, vawlei pumpi thlen ding ah hin Jesuh nih 12 lawnglawng ai thim. Vawlei cu vawlei pumpi thlen ding ah hin Jesuh nih hin 12 lawnglawng ai thim. Cucu khuaruahhar tuk si. A nun chung vialte cu 12 cu a nunpi hna, a umpi hna. Training a pekmi vawlei pumpi thlengtu dingah training a pekmi kha minung 12 lawnglawng an si. Quality. Pathian cu quality a ngeimi kha kawl hna, amah nawl ngaimi kha. Vawlei pumpi nakin a nawl ngaimi pakhat a duh deuh Bawipa cu. Cu ruangah a nawl ngaimi Noah sin cun Bawipa nih bia a chim cang. Vawlei mi vialte ka hrawh hna lai a timi a plan a timhtuahmi a chimhmi kha Noah a si. A nawl ngaimi a si. A mak tak. Pathian nih hin a nawl ngaimi cu vawlei pumpi kong i a plan hi a kan chimh zungzal. Atu zong hi atu tam tuk Bawipa bia ka ruahmi um. Laimi kong ah hin Laimi kong ah vawlei pumpi kong zong a ka ruah rih. A mak tak. A mak tak. Nan zum lai lo, zum zong. Nan zum her fawn lo. Zum le zum lo timi khi cu Bawipa nawl a ngaimi lawng nih Pathian a tuahmi kha zumh khawh a si. Nawl ngai lomi nih cun an zum kho nai sai lo. Ka chim duhmi nihin ah hin vawlei pumpi kong hi Pathian lawng nih a hngalh caah cu Pathian nih bia a ruah lengmang mi cu a nawl ngaimi kha an si. Zeirung thla bia ruah hna? Amah kha hman khawh cang hna. Pathian nih cun a nawl ngaimi lawng a hman khawh hna. A nawl ngaimi lawng. A hman khawhmi cung lawng ah a sunparnak langhter fawn. Cucaah nangmah le keimah hi vawlei cungah a nawl ngai dingah a kan sermi kan si. Cu nawlngaihnak nih a chuahpimi amah sunparnak pi cu vawlei cungah hrawm dingah Bawipa nih ai tinhmi a si. Ka chim cang bantuk Bawipa nih tinhmi a ngei. Kan nung sawhsawh lo, kan nung sawhsawh lo. Tuzan zong hin an ra sawhsawh lo. Bawipa nih an hruaimi hna paoh nan phan. Khalei ka chim si ahcun nan duh thimnak kha Bawipa nih uk piak hna. A mak taktak. Duh thimnak Bawipa nih uk piakmi cu mi thluachuak an si. Duh thimnak Bawipa nih uk piakmi cu mi thluachuak tak kan si. Cucaah kan duh thimnak kha Bawipa nih uk cang caah khan kan i thimmi kha kanmah duhnak si ti loin Bawipa duhnak a si caah cu Bawipa duhnak kan i thimnak nih cun mi thluachuah a kan ser i cu Bawipa kan i thimnak nih cun kan nun kha hmual a ngeihter. Kan nun kha hmual a ngeihter. Cucaah nan Khrihfabu member tampi nun men ko lai. Sihmanhsehlaw cu member tampi lakah cun Bawipa nih nangmah khan herh ko. Nangmah khan herh ko. Bawipa nang herh ko. Cucaah an herhmi hna minung kha Bawipa nan hruai ko hna. Cucaah a biapi mi cu a biapi zeidah a si? Tuzan a chuak lo biapi lo. A chuakmi kan biapi cu cu zeitin hmanh philh lo. Tahchunhnak ah zarhte ni ah nubu camnak nan ngei. Nubu ah minung 20 lakah panga nan chuak. Nan nih cun 15 kha an kong nan ruat hna. 15 kha Bawipa nih herh hna lo. Nanmah panga kha Bawipa nih hman an duh ko hna. A si ni ah te bia kan duhmi hna um. Kha si ni ah cun chairman nu kha Bawipa Bawipa nih chairman nu nangmah thla cam ko ni Khrihfabu ca. Nan pukul thlacam hau lo. Ka nawl ngai lomi 19 camnak in ka nawl ngaimi nangmah pakhat na cam law nan Khrihfabu ka damter ko lai ti si law zeitluk dah thluachuah a si. Zeitluk thluachuah a si. A nawl ngaimi pakhat lengmang in dawk vawlei pumpi ṭhang ko cu. A nawl ngaimi pakhat te ruang ah dawk vawlei pumpi himter ko cu. A nawl ngaimi pakhat te ruang ah dawk Bawipa lawmhnak thin ko cu. Ka dawtmi kunau hna. Cucaah Fapa Jesuh nih a nawl ngaihnak nih khan Pa cu a lawmhter tuk cang. A lawmhter tuk cang. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin kan Pathian cu kan Pathian cu minung tlawmtam ah ruatmi si lo. Cucaah cun pei ti kha Cathiang nih fiang tuk in chim cang kha. Nunnak a phanmi lam cu a bi. Cucaah minung tlawmte lawng nih an zulh ee a ti. A si zungzal ko la, si zungzal ko la ka bia kha. A Pathian bia cu ṭha tein na bia ahcun, ṭha tein na zoh ahcun Pathian bia cu tlin lo ti um lo. A tling cuahmah cang, tling cuahmah. A tling zungzal ko, tling zungzal ko. Vawlei cung i a cangmi vialte hi. Nawl a ngaimi nih cun kan hmuh khawh dih cikcek, zero kan hmuh khawh. Cucu vialte cu a bia chung a um dih cang i, a bia chung um dih cang i, sihmanhsehlaw a bia relmi paoh nih an hmu kho fawn lo. Zeidah dang kha? A bia a relmi paoh nih an hmu kho lo. Sihmanhsehlaw zeiti a relmi dah an hmuh khawh? Bawipa nawl ngai ding in a bia relmi hna. Ah, Bawipa nawl ngai ding a bia relmi hna. Rel cio cu aa khat lo cu. Minung cheukhat cu Khrihfa pa ṭuan ruang ah maw Bible relmi mu ka lai, pastor ruang ah maw, pastor ṭuan ruang ah maw Bible relmi ka fawinak ka chim si ahcun mah nun remnak ah Pathian bia ka rel loin mi nun cawnpiak tu dingah a tlangpi ka chim tuah lai maw? Nu le pa vialte, nu le pa vialte nih Bible nan relmi cu nan fale cawnpiaknak ding nan rel caah Bawipa biathli nan thei kho lo. Bawipa na bia an ruah kho hna lo. Zeiruangah Bible cu na fa cawnpiak ding an pekmi si lo. Nangmah nun rem ding an pekmi si. Cathiang cu mi cawnpiak phung si lo. Sihmanhsehlaw cu cathiang cu kanmah nih kan rel i kan nunpi tikah kan nunpi tikah thei a hong tlai. Biatak kha a tak a hong cang kha bia kha ti sai cang mu. Bia kha ti sai cang zeitikah a nawl kan ngaih tikah bia kha ti sa hong can tikah thei hong kai i kha thei hong kai mi kha kan fale hna nunnak a si. Kan nupi le kan vale hna nunnak a si. Cu ve bantukin Khrihfabu a hruaitu hna zong nih Pathian bia kha nan rel i nan nunpi tikah Khrihfabu cawnpiaknak a si loin nihin ah evangel tampi zong kan i palhmi pastor tampi zong an i palhmi cu hi Bible ca hi anmah nun cawmtu ding a rel ti loin mipi cawnpiak ding an rel zungzal caah kha an rel piakmi hna minung lawng thluachuah an co le anmah thluachuah an co ti lo. Tuak man. Mi hi na cawnpiak zungzal i nangmah nun ram na tlawn sual si ahcun na cawnpiakmi cu ai hlawk lai nain nangmah kha pakhat man thluachuah ting co lai lo. Zeiruangah Pathian bia nih a chuahpimi thluachuahnak cu a nawl ngaimi lawng co khawh a si. A nawl ngaimi lawng co khawh a si. Cucaah na khuaruahhar hlah. Pathian bia na theih leng luang ko nain zeiruang dah hi tluk a ṭhawngmi Pathian min an thlen khawh lo? Cucu big question mark si cu. Tuak ko. Nihin Laimi za za dengmang Khrihfa kan ti lilawng te pakpalawng lawng te. Oh zeitindah Khrihfa timi kha definition in tuah cu ka hngal ve lo. A si ahcun kan Laimi holh ka chim lai mu. Khrihfa cu kan si ko nan Pathian fa kan si lo kha. Te dong kan thinlung hi a nawn nok ai nawn nok dih cang le atu chin pa chimmi khi cu kan ngun viar cang. Phung nih a kan nenh tuk cang kan thinlung hi. Biatak nakin phung kan duh deuh. Cu phung cun Pathian kha lawmhter kan timh. Asinain phung nih cun nunnak a pe kho lo ti cu kan fiang tuk fawn. Ziah kan fian? Kan nanmah nun te kha zoh tuah u. Nanmah nun zoh te tuah u law hi tluk in phung chungah kum 40 le kum nga chung caan na hman tikah hin na lungput zeitel an remh maw? Ha, tuak tuah. Na lungput kha zeitel an thleng maw? Na nun thaba ko lo maw? Na nun re thei ko lo maw? Ha. Hi tluk a liannganmi Pathian fa i ti cuahmah lio i vawlei na tei timi cu sullam ngei kho lo. Vawlei nih an tei peng ahcun Pathian fa na si rih lo. Pathian fa ka si ti hmelchunh cu kan hmurka si lo cu kan nun nih vawlei a tei hau. Kan non lai. Kan nun nih vawlei a tei hau. Kan nun nih vawlei a tei lo ahcun Pathian fa kan si rih lo. Zeiruangah Pathian pennak cu hmur lakah a si lo ee, thil ti khawh ṭhawnnak a si. Pathian pennak cu chimrel thiam a si lo, thil ti khawh ṭhawnnak, chunglei ṭhawnnak a si. Vawlei hi na lungput in tei khawh a si. Hallelujah. Vawlei hi na lungput tei khawh a si. Na lungput tei khawh a si. Cucu Pathian tinhmi, Pathian tinhmi. Cucaah hika hin salvation kan timi khamhnak kan timi hi minung tampi nih kan pemh ning cu ai lo cio lo men lai. Kan pemh ning cu um cio men ko lai nain Bawipa nih a ka pemhtermi tu kha tuzan ah van hrilhfiah i cu salvation timi khamhnak nih cun zeidah ai tinhmi a si? Kan nih Laimi cu khamhnak kan donghnak a si cu. A si lo kham cu a hramthawknak a si. A hramthawknak a si. A hramthawknak. Cu khamhnak nih ai tinhmi kan phak lo ahcun kan khamhnak nih zei bantuk nun zong an pe hna lai lo, an pe hna lai lo. Nemmam, nemmam, nemmam. Cucaah ni hna ka hrin ṭhan, ka hrin ṭhan, ka hrin ṭhan a timi i ai huat cemmi Laimi, Ka hrin ṭhan a ti ṭung i nawl ngai lo cemmi Laimi, ka hrin ṭhan ti ṭung i innchungkhar a zaw cemmi, ka hrin ṭhan ti ṭung i a lungpuam cemmi Laimi, ka hrin ṭhan ti i cawnpiak khawh lomi Laimi, ka hrin ṭhan ti i lehrul lawng a rianmi Laimi, mi tha duhnak thil lawng lawng a ngeimi Laimi kan si. Mi lawng a huami Laimi kan si. Tuak hmanh u. Nan sining ka zoh tuah u. Nan ka hrin ṭhan ti fawn. Na lungput pakhat ma ai thleng lo. Na hmurka ai thleng na lungput ai thleng lo. Na hmurka ai thleng. Ka dawtmi ko nau hna, Pathian hi hmur le kan biakmi Pathian a si lo. Nunnak in biakmi a si i cu nunnak cu thinlung ah um. Kan lai. Nunnak in biakmi a si cu cu thinlung ah um. Lungput a um. Minung nih cun hmur le ka kha kan zoh nain Pathian nih cun khoika in dah a rat ti kha zoh. Ratnak kha. Cucaah ti zungzal. Nan thinlung dihlak in ka daw a ti zungzal. Nan hmurka in ka daw ti bal lo zeitik hmanh ah. Nan thinlung ka daw zeiruangah kei zong ka thinlung kan dawt ve hna. Ka thinlung kan dawt ve hna. Ka nunnak in kan dawt ve hna. Cu ruang nan mi zong nih nan nunnak nan ka dawt ve a hau. Nan ka dawt khawh ve nak ding ca kan khamh hna. Ka nawl nan ngaih khawh nak kan khamh hna. Ka ta nan sinak ding kan khamh hna. Ka pennak nan luh khawh nak kan khamh hna. Ka nun nan ngeih khawh nak ding ca kan khamh hna. Kha. Cathiang kal ding kan sawm hna. Rom a ngan 4 le 5 chungah khan kan duhnak te kan van rel lai. Rom a ngan 4 a hme 25. Rom a ngan 4 a hme 25 pakhatnak kan rel hmasa lai. Rom a ngan 4 a hme 25. He was handed over to die because of our sins. Kan sualnak ruangah khan a ti. Thi ding caah chanh a si a ti. And he was raised to life to make us right with God. To make us right with God. Pathian he a ti i khat tein kan nun khawhnak hnga ding caah to make right with God. Cucaah cun pei Mathai 6 33 ka rel lengmang kha. Zeidang nakin ka pennak le a dinfelnak, a dinfelnak. Kan tuahmi vialte hi kan ka chim cun to make right timi cu right timi cu nangmah thinlung i a hmaanmi kha si loin Pathian thinlung in na thinlung na chiah lengmang mi Pathian thinlung ah na thinlung na mer lengmang mi kha righteous living. Khat ka chim cun nangmah thinlung in nung loin Pathian thinlung i na nunmi kha righteous timi dinnak timi si. Minung tampi dinnak kan pem lo. Dinnak timi cu nangmah duhnak na hlawt i Pathian duhnak in na nun lengmang mi. Nangmah duhnak na hlawt lengmang i Bawipa duhnak nai thim lengmang mi te kha righteous living. Unrighteousness timi dinlonak timi cu nangmah lungput in na nunmi kha dinlonak cu si. Kha tuak hmanh u. Tuan deuh ka chimmi kha van i cin kan ta u. Pathian cu bia hmaan in lawmhter khawh si lo, biatak lawng lawmhter khawh si. Biatak timi cu ama thinlung in a rami kha si. Bia hmaan timi cu nangmah thinlung a rami kha si. Cucaah nu le va bia nan el lengmang mi khi biatak ah si loin bia hmaan ah nan elmi si cu. Chim duhmi cu keimah ruah ning a hmaan bik, keimah hmuh ning a hmaan bik, keimah ti ning a hmaan bik timi khin nan el zungzal mi si cu. Atu pakhat le pakhat nan hmuh thiam mi lomi zong khi nanmah duh nan nan dirpi, nanmah hmun nan dirpi. Nin Khrihfabu ai ṭhennak vialte, minung kan huatnak vialte, nu le va kan ṭhennak vialte hi biatak ruang a si lo, biahmaan ruang a si. Cucu Adam thinlung a ngei popo nih kan ngei dih. Adam thinlung popo nawl ngai lo. Nawl a ngai lomi cun biahmaan kan dirpi zungzal. Cucaah khat le ka chim si ahcun nihin ni hin na ral ngan bik cu Satan a si lo. Na ral ngan bik cu nangmah na si. Minung tampi nih Satan kha kan ral ngan bik kan ruah. No, nai sai hmanh ah Satan zeitik hmanh kan ral ngan bik si bal lo. Na lungput kha na ral ngan bik cu si. Khat le ka chim si ahcun Satan cu chim hlah u, rak ngai hmanh u. Satan cu chim hlah u. Pathian a kan sertu hmanh nih kanmah nih nawl kan pek lo cu rian ṭuan kho lo kan chungah. A si le si lo, tuak tuah u. Kha Atu ka dawtmi ko nau hna, nan fale khi nan thleng kho hna maw? Thleng kho hlah. Na hrin ciami, na cawm ciami, na zohkhenh ciami na fa cung nawl na ngei tung lo. Na thleng kho lo. Nangmah duh na nunter kho lo. Zeiruangah duh thimnak a ngei? A si ni ah teh zei ruangah dah vawlei cung pumpi ah hin Pathian sermi kan si dih ko lio ah Pathian dawtmi kan si dih ko lio ah Bawipa kan ṭih lo. Amah nawl ngai in ding in sermi kan si ko lio ah zero nawl kan ngei lo tuak do. Cutin zeidah langhter? A kan uk kho lo. A kan hruai kho lo. A kan thleng kho lo. Asia atu na lungput hi nangmah hmanh in na duh ṭung lo. Bawipa duh lai lo. Asi zia nai thlen khawh lo kha. Zia an thlen khawh lo. Zeizong vialte a tuah kho timi hi mitthli kan chim na ngai u. Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh timi hi nawl a ngaimi sin lawngah a tak a si. A tuah kho lai lo na cung pakhat man tuah kho lai lo. Na zawnnak zong an damter kho lai lo. Na harnak zong an chuahter kho lai lo. Bawipa nawl na ngeih lo si ahcun. Na tonmi chungin an chuah kho lai lo Bawipa nih. An chanh kho lai lo. A nungmi Pathian si ko nain himnak an pe kho lai lo a nawl na ngeih lo si ahcun. Kha. Zeidah a sullam cu si? Kanmah nih nawl kan pek lo ahcun Pathian pi hmanh nih kan nunnak a hmunhma la kho lo, rianṭuan kho lo. A zaangfah a san hlah zungzal ko lai e, a dawtnak cu um zungzal ko lai e. Sihmanhsehlaw nangmah nih cu a dawtnak cu nai thim a hau. Nangmah nih cu a zaangfahnak cu nai thim a hau. Nangmah biakhiahnak tu kha Bawipa nih an hngah zungzal mi cu a si. Cu ve bantukin Satan zong, Satan zong amah nawl in na nunnak hmunhma la kho lo. Nawl ngei lo nai thim tik lawngah na chung a lut kho. Cu ruang cun pei ti kha Kain le Abel nunnak kan zoh tikah Kain sinah Pa Pathian nih chimmi cu a ti. Kain, sualnak nih cun nangmah thah awkah sahrang bantuk an bawh ko. Zeiruangah nan lungput ṭhalo na ngei? Zeiruang na chuahnak na ngei? Ka nawl ngai lo cu ka nawl na ngeih ning thluachuah nan hmuh ko lai. Nihin i hnahchuahnak ti nan ngeimi hi nawl ngai lomi si cu. Nawl ngai lomi paoh hnahchuahnak nan ngei. Hnahchuahnak ngei. Zeiruangah nawl ngeihnak nih a hmuh nawl ngeihnak nih a kan pek khawhmi thluachuahnak na co kho ti lo. Kan nawl lai. Nawl ngeihnak lawng nih a kan pek khawh thluachuah na co ti lo caah khan chiatsernak na phan cang kha ka dawmi unau hna minung tampi cu Laimi nih kan pemh lomi chiatser kan timi hi thi a kan rel cu. No, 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 no. Nai thlen khawh lomi hi chiatsernak ngan tak si cu. Nai thlen khawh lomi hi. Bawipa, Bawipa na ti cuahmah ka lo i Bawipa na hngalh khawh taktak lomi, Bawipa na dawt khawh taktak lomi, Bawipa nawl na ngaih khawh lomi, Bawipa nawl ngaih a ṭha ti na hngalh ko na tuah khawh lomi chiatser a si cu. Na hngalh dingmi. Ṭih a nung tuk cang. Bawipa nawl ngaih a ṭha na ti ko na i Bawipa nawl ngaih lo nai thim lengmang mi hi chiatser kan tak si cu. Atu Khrihfa biaknak kan timi cu Bawipa timi hi kan theih ko, a kong kan theih ko. A nawl ngaih kan thim kho bak lo. Thlacam a ṭha ti kan theih bak ko. Kan i thim kho bak lo. Bible nih ṭha ti kan theih bak ko. Kan i thim kho bak lo. Cucu chiatsermi nan si cu. Chiatsermi nan si cu. Kannih cu chiatser bak mi kan pem lo. Zawtnak phun kan an tongmi zong hi chiatser ṭhiamṭhiam si cu. Na pem dingmi cu. Kan duh fawn lo kannih cu. Chiatser ti kan duh fawn lo. Hell na tla la ti kan duh lo chinchin a tla dingmi lawng te. Zei tlak lo te sawh cu. Hi tluk nawl ngai lomi. Hi thlapen nan nan luh kho lai. Biaknak minung pawl cu mah duh bo in tlon le ni thi cangka i kan pastor te nih vanram i anmah nawl kan ka lu cu. A si biak hna Khrihfa pawl hna. Atu kan pastor pa nih hin nawl ngai lo tak in thi law ti. A thlarau vancung ai din ko in ti solo na kai bal lo. Amah nawl si lo cu. A si kan pastor zong kan hrawm sin sin Pathian biak hau. Amah nih kan biak biak ko si ca. Cucu si ko lomi thil si cu. Ka chim duhmi nun lio ah Bawipa nawl ngei pakhat man thim ṭung loin ka thi cang kan vancung ka lut lai. Oh, na phan lai ka dawmi ko na vancung cu tluk vancung phan an duh. Na phan lai. Zeitiah biaceih ah. Na phan ngei ngei lai phang duh hlah. Na thi paoh na phan ko la vancung cu bia an ceih lai Bawipa nih. Biaceih cu nan ngaih tuk. Hodah biaceih mi cu si nan hngal maw? Nawl ngai lomi biaceih hna Bawipa nih. Khrih he ummi Bawipa nih bia kan ceih lo. Sualnak ngaihthiam cang biaceih kan hau lo. Nawl ngai lo bia ceih thluahmah hna Bawipa nih. Vawlei cu nawl ngai lo bia ceih thluahmah, bia ceih thluahmah. Cucaah Bawipa nih nifatin te bia kan ceih tikah nawl kan rak ngeih lo ruangah nihin i kan tonmi kan tong thluahmah. Nan hngalh dingmi. Nawl kan rak ngeih lo ruang kan tonmi kan ton thluahmah. Nan khuaruah pakhat hmanh hlah seh. Nihin a tonmi chung i Bawipa kut nih a hmu lomi cu mah le mah i hngal lomi nan si. Zeidah ka tuah zong hngal lomi nan nunpi ṭhan hram thawk tein. Nan chuak kan Pathian zei rel lo nan ummi vialte kha zoh ṭhan tuah u. Thil ṭha ti Bawipa nih a duhmi ti na hngalh ko i zei rel na nunnak vialte kha zoh ṭhan tuah. Tumi zul lo kho nga lo vawlei cungah. Tumi zul lo kho nga lo. Kan duhmi kan zun dih. Nan hngalh dingmi um. Nannih cu Khrihfa biaknak nan um cangka in Khrihfa biaknak um lomi kha misual nan hmuh hna. Khrihfa biaknak um lomi kha hell tlan in nan ruah hna. Bible ṭha tein rel tuah u. Pathian nih dan a tat zungzalmi le sal a kuat lengmangmi hna le nun a chimh pengmi hna hi a mi ai thimmi Israel miphun an si cu. Nan pep dingmi cu. Tuak to. Sia cu Bawipa na kan cawnpiak hnga lo maw? A mi ah ai thimmi Israel mi hmanh a cawnpiak hna ahcun a fa ah ai thimmi minung cu a kan cawnpiak chinchin lai. Nan pem a hau. Israel cu a mi lawng an si rih. Fa sinak an nei an nei lo. Oi, fa si an nei lo. Jesuh Khrih lo in mi zeihmanh Pathian fa si khawh si lo. A miphun a simi hmanh cu tuk in a dawt i a zohkhenh caah ai lawm lonak paoh ah khat cu a nawl an ngeih lonak paoh ah nun a remh hna. Cu cun nun a cuanter hna tikah zei tawn sal ah tanter zungzal hna mi sal ah a mak taktak sal ah a kuat zungzal hna Bawipa nih nawl a ngai lomi Israel paoh kha cucun nun a cawnpiak hna. Zei ruang dah sal nun cu cawnpiak hna hngal maw? Ngai hmanh u. Zei ruang dah bia ka chim i Khrist sal kai ti? Pathian pennak ah a ummi cu Pathian pennak ummi cu Bawi cu Jesuh Khrih a si cang caah Bawi a ngeimi popo sal kan si cu. Kan on lai. Bawi a ngeimi popo sal kan si cu. Bawi a ngeimi popo rian na ṭuannak ah khan na hngal dingmi thil pakhat um. Rian na ṭuannak khan boss na ngeih si ahcun nangmah ka sal na si sual cang. Cucaah sal ka si ti aa hngalmi nih cun nawlngaih kha ai nautat lo. Nawlngaih kha a nun a si. Cucaah cun sal sinak na pemnak tu nih khan nawlngaih nun an hruai lai. Nawlngaih nun hruai lai. Atu ahcun zia rian nan ṭuannak ah hihi ka boss a si ti na cohlan caah na boss ah na cohlan caah pei a nawl ngeih na thok colh ko cu. Ka boss a si na ti kho hlan lo ko nawl na ngai la lo. A nawl na ngai la lo. Ka boss a si na ti na cohlan lo. Cu zumhnak thawng in Jesuh Khrih cu ka boss a si ti kha na cohlan tikah cu na cohlannak nih cun nawlngaih nun an pek colh la. Nawlngaih nun. Cu nawlngaih nun nih cun pa duhnak kha a tuah tuah a tlinter thluahmah lai. Nawlngaihnak nih pa duhnak a tlinter thluahmah lai. Cucaah Jesuh nun cu a hram thawk in a dong tiang nawlngaih nun a si. Ka nawl lai. Zumnak le nawlngaihnak a kal ṭi chim ṭhan te la. Na minung tampi nih cun zumnak le nawlngaihnak a kal ṭi ding an pem lo. Eh, nawlngaihnak ai tel lomi zumnak cu pakpalawng lawng te. Pakpalawng lawng te, pakpalawng lawng te. Cu ruang cu pei na zumhnak nih na zeihmanh thlen lo cu. Ka zum tuk na ti ko cu ta atu hi. Na zumhnak nih pei zeihmanh thlen lo hi nangmah pen thlen khawh lo kha. Tuak manu, khoi ka zumhnak cu um. Khoi ka zumhnak cu um. Cucaah khan zei ti? Aw kha, cu bia ka rel mi cu van kal tak rau si. Amah te phi a chuah te le caah khan. A ngan panga, a me 18 kha rel ding kan sawm hna. A ngan panga hme 18. A ngan panga hme 18. Yes, 19 tiang ka rel lai mu. Pahnih chung. Adam one sin brings condemnation for everyone. But Christ's one act of righteousness brings a right relationship with God. Kha zong hmanh ka hai nih. Si e ti. Adam pakhat sual ruangah khan ti. Mi vialte, everyone, mi vialte sinah khan sualphawtnak condemnation, Pathian sualphawtnak kha a phan i ti. But asinain ti Christ, Jesuh Khrih pakhat i a dinfelnak nih khan ti a right relationship with God and new life for everyone. Pahnih, Jesuh Khrih, Jesuh Khrih thawng i na ti ka zawn ah hin Jesuh Khrih dinfelnak nih cun a ti mi vialte kha Pathian he a dikmi a ti a dikmi pehtlaihnak chung a hruai hna i a ti nunnak thar a pek hna a dikmi pehtlaihnak chungah a hruai hna i nunnak thar a pek hna ka dawtmi kunau hna righteous a timi kha lungput na thin lungput kha it has to be right that's mean hitin ka chim lai mu na thinlung kha Pathian thinlung he ai khah hau to right timi si it is in the right place a sinak zawn te a um your eyes lies in the right place cucaah you can see Pathian nih a chiahnak hmun te ah na um tikah Pathian he pehtlaihnak a ngei kho. Pathian nih a kan chiahnak hmun te ah um thiam kha God purpose. Pathian duhnak tlinter na duh ahcun an chiahnak hmun te ah Bawipa na hngah a hau. Atu hi Bawipa nih an chiahnak hmun na um maw? Cucaah rak zoh, cucaah rak zoh. Nu le va zong ah Pathian nih nu kha a chiahnak hmun te ah a um lo i pa kha a chiahnak hmun te a um lo i Pathian nih nu le va sinak chungah khan the right place ah a chiah cangmi kha na thlen sual si a rawk thluahmah la. Cucaah Pathian nih nu cu a chiahnak hmun a um duh loin pa hmun ma a cu poah inn chung ah rawk zungzal. Cu ve bantukin pa zong nih a hmun hma hngal loin nu umnak ah a um tikah a rawk zungzal. Mah le umnak cio cu Bawipa nih a kan chiahpiak hmun kha a si. Cucu the right place, the right relationship. Nangmah lei in pehtlaihnak ah khan the right relationship kho lo. Bawipa lei an pehtlaih ning tu in Bawipa khan a pehtlaih ve lai. Kan na lai mu. Nihin ah hin Pathian nih kanmah hi kan pehtlai lo. Amah nih a kan pehtlaih. Philh hlah u. Kanmah nih Pathian pehtlaih khawh a si lo. Amah nih a kan pehtlaihnak tu ka cohlan i cu a kan pehtlaihnak chung tu ahcun a nawl ngeih a si. Kan lai mu. Bawipa nih a kan pehtlaihnak chung cu cun pei Cathiang timi nih cun zeidah kan cawnpiak. Pathian thinlung i amah he pehtlaihnak a rak ser cangmi kha a kan hngalhter i cu chungah ṭhutdir a kan thiamter cu. Cucaah cun Jesuh cu a pa thinlung ah a nung. Amah thinlung a nung lo. Atu in biahal kan duhmi um. Atu hi nangmah thinlung ah maw na nun pa thinlung ah. Nupi le hna bia kan hal rih hna la. Nanmah thinlung ah ma nan um nan va le thinlung ah. Ava ava thinlung ah um lomi nu paohpaoh inn chungah hrawh. Sihmanhsehlaw a va thinlung ah a ṭhu dir thiammi a duh a ṭhu dir thiammi cu Khrih he pumkhat a simi an si. Khrih he pumkhat a si lomi nu nih a va thinlung chung um kho lai lo zeitik hmanh ah a sullam nei kho lo a si kho lomi thil si. Cucaah cun pei Jesuh nih kha keimah hi i pe u Keimah hi pe u, keimah he nan i pe lo ahcun zeihmanh nan tuah kho lai lo. A sullam nan hngal maw? Zeihmanh nan tuah kho lai timi cu nan tuahmi vialte hi ka Pa nih an cohlang hna lai lo ti a si cu. Ka dawtmi kunau hna, a biapimi cu a sin na biak hna la mu, nan pemnak ding caah rian nan ṭuan dih hna, boss nan ngei dih rianṭuannak ah. A si ahcun company ah khin nanmah nih nan zoh i hihi a ṭha lai timi kha maw nan tuah asiloah na boss pa nih tuah an timi te kha dah tuah na rian si tuak u nihin ni ah hin aw Khoika company hmanh ah khoika company hmanh ah nawl ngai lo in um khawh si lo. Cucu pennak kan timi si. Khoika pennak paohpaoh ah nawl ngai lo in ṭhutdir khawh si lo. Company rian khan zoh lai i nangmah na ṭha timi tu man in phuah colh lai. Ngah lo. Boss nih ṭhu an ti ṭhu lai. Dir an ti dir lai. Nangmah nih boss pa na hmai khah ding si lo. Chun tlak ṭhut cu hau lo. Ṭhu an ti ṭhu ding si ko. I thiamter hau lo. Chun cu ei caan si timi khan ei lo in va ṭuan man. Ai lawm hlei lo. Zeiruangah na kalpi kho thai tak ah lo maka kha. Na lawmhter hlei la lo. Ka chim duhmi zei bantuk boss hmanh a lawmhtertu cu nawl ngeih a si. Cucu pennak nun cu si. Cucaah ka hin zeiti kha a tang ah khan pahnih a van langhtermi hika zawn in zeitindah ti zeitindah Adam tefa a simi nih cun Pathian thinhunnak Pathian khat le sual phawtnak kan cung a tan peng timi kha a tang ah khan fiang deuh i van langhter kha hleikua khan because the one person disobey God kha zo hon mu zeidah sual a si timi cu nawl ngaih lo a si ee ti sual hi aw zu din si lo sual le khai nim om si lo Sual le mi thangchiat zong si fawn lo. Atu in sual na nan tahmi vialte khi a pakhat man si lo. Pakhat man si lo. A zapi ten si lo. Mi kong ce sual a si nan ti lai. A phun phun khi pa ko. Atu nu le pa nih cun kan fale kemen cian mi sual nan ti rih lai. Asinain nan nih Facebook zohmi tu cu ṭhat a si hoi. A mak taktak. Nan fale kim cian mi sual tak. Nan nih Facebook nan bih lengmang mi hi ṭhat tak. Cucu nan si ko, cucu nan si ko. Minung Adam thinlung cu amah tuahmi paoh kha a ṭha a ti i mi tuahmi paoh a ṭha lo timi si cu. Adam thinlung cu. Cucu Adam tefa nan si cu. Adam tefa paohpaoh cu amah duh ning in thil kal seh ti zungzal ko la. Amah duh ning in thil a kal khawhnak ding caah he mi a thangṭhat lai, he mi a hlorh lai. Adam thinlung cu amah sunparnak a kawl peng lai. Adam thinlung cu amah sunparnak a kawl peng lai. Dawtnak pakhat man ngei lai lo. Mi ṭhangcho hna seh timi lungput ngei lai lo. Amah ṭhancho lawng a duh lai. Zawnruahnak pakhat man ngei lai lo. Adam thinlung pawl cu cucu Adam tefa. Adam tefa. Cun Adam tefa cu vawlei hmuh ni lawng nih thil a hmu lai. Thiang Thlarau cu mi pakhat man ngai kho lai lo. Adam thinlung ngei cu automatic in kan si dih. Adam hrinmi paohpaoh cu cu lungput kan ngei dih kan chuah ka ten. Cu ca nawl a ngai lomi lungput kan ngei caah ahohmanh nawl kan ngai lo. Kan fa zong kan hrin i nawl ngai fawn lo. Kan fale paoh nawl ngai lo. Nawl ngai lo. Adam fale hrin paohpaoh ahohmanh nawl kan ngai lo. Cu cu kan fiang te chim suk hi. Adam ruangah Adam sualnak ruangah mi vialte ka sual phawt kan si tiah fiang te tial ko cu te ka zawn hi. Cu ca zeitindah mi vialte kha Adam sual sual kan si khawh. A sullam cu amah nun kan ngeih caah si cu. Amah nun kan ngeih caah kan chuak ka tein Adam thinlung kan chuak. Cu ruang kan thim i khan nawl ngei lo lawng te nawl ngei lo lawng te nawl ngei lo lawng te. Cucaah pakhat le pakhat kan si. Pakhat le pakhat kan ral. Adam thinlung ngeimi cu ral an ngei dih, ral an ngei dih. Ral an ngei dih. Atu hi a ral nan ngei tuk cu. Ral nan ngei tuk. Nanmah duh lo bia chimmi kha kan ral nan ti hna. Nanmah ruah nih ruat lomi kha kan ral nan ti hna. Nangmah hmu nih a hmu lomi kha kan ral nan ti hna. Ral nan ngei dih. Adam tefa pawl nan ral cu nan minung hoi nan si cu. Nan minung hoi. Adam Adam tefa Adam fanu le hna Adam fapa le pawl cu nan minung hoi kha nan ral an si. Pathian fale cu kan ral hi Satan lawnglawng a si. Cucu a sung cangmi pa a si. Satan kan tei lo, Pathian fa kan tei lo. Nemmam. Kannih cu Bawipa tukforhnak ka ṭhial ko kan ti lo, tukforhnak ka ṭhial piak kan ti lo. Ka pa ra ko seh. Na fa ka si ca teitu ka si. Na fa ka sinak tu rak hmu seh. Satan tham cu zei ruang kha Satan kha Jesuh sin a thlah din an ruah. Pa sunparnak caah a zum tuk cu fapa cu. Zia a zum tuk. A ṭhawnnak cu pe piak cu. A sinak cu pe hrawm cu. Satan ka thlah lai i a pa ka sunparnak rak langhter seh. Teitu a si ka rak langhter seh ti lo Satan thlah ko cu. Kan nawl lai mu. Satan tham cu a sungmi a sinak kha rak hngalh ding caah Satan nih khan ka sung nih hi te ti kha ai fian khawhnak kha ding caah a sung cangmi a sinak kha a langh khawhnak kha ding caah kan nih teitu kan sinak kha kan langhter khawhnak ding caah tukforhnak a van thlah sawhmi si Bawipa nih kanmah tei ding ah ka rak tei ding ka tei ding ah Jesuh kha aw Jesuh kha aw Satan nih rak tei ding ah thlahmi si lo. Pa ṭhawnnak in teitu a sinak kha pa sunparnak in ca i langhter duh dingah Satan thlah piakmi si cu ka chim duhmi. Cucaah ka langhter duhmi Pathian tinhmi na hngalh khawh ahcun vawlei teitu na si cang. Cucaah fale hna caah a biapi cemmi cu nangmah thinlung hngalh si loin na pa thinlung hngalh kha biapi cem vawlei cungah hin. Zei ruangah vawlei cung a cangmi vialte hi pa thinlung um dih cikcek. Kan nawl lai. Vawlei cung ah a cangmi vialte hi pa thinlung um dih. A zapi tein. A si nan zum maw? Nihin ah vawlei cung cangmi vialte hi Pathian khuan a si nan zum maw? Na zum lo cu Pathian fa na si rih lo. Ka nawl la. Nihin i a cangmi vialte hi Pathian khuakhannak a si ti hi na zum lo cu Pathian fa na si rih lo. Kan si Pathian na hngal ngaingai lo. Na Pathian a hme tuk. Na Pathian a hme tuk. Zei ruangah van le vawlei a ser dih ti hi na hmurka in chim hlah ca. A sermi vawlei cung uk khawh hnga lo. A sermi vawlei cung a zohkhenh khawh hnga lo. Tuak to. A sermi vawlei cung nawl ngei hnga lo maw? A sermi vawlei cung nawl ngei hnga lo maw kan Pathian hi? Kei cu ka pa ka hngal. Ka pa ka pa ti au i aw pa le hngalh lo cu mak tuk cu. Va le bia kan hal la. Ka nupi thinlung hi zakhat chung ah 80 ka hngalh ko timi ning kut thir to va le pawl. Ka nupi thinlung hi zakhat chung ah 80. Zakhat ah zakhat kha cu nan lih si lai ca khan mu. Nan hngalh lo. A si te nu pawl te ka va thinlung hi zakhat chung ah 80 ka hngalh timi. I ṭhen lo. Ṭhen rai A rai in kal ding si lo cu. Pem a hau. Pem a hau. Pem lo in ngah lo. Cucaah cun nu le va a si tuk i nu le va sinak a pem lomi nih cun Pathian sunparnak langhter lo. A sullam pem a hau. Va ngeih a pemmi nu nih cun innchungkhar zohkhenh khawh. Hawi nih an ngei cio ti a ngeimi nu nih cun innchungkhar hrawh. Hawi nih fa ngei cio ti a ngeimi pawl cun fa an hrawh dih hna. Hi phundang ka ruat hlah mu hrin khawh in hrin kho na hi. Oh ṭha in ruat ko a si le si lo a si le si lo ṭha in ruat ko. Pathian nih a ka zaangfahmi cu mah hi a si. Kei cu pennak ka pemh hnu ah fa Bawipa nih a ka pek. Pennak ka pemh hnu ah. E ka cawnpiak dih fa le cawnpiak ning vialte. Bawipa nih ka nupi nun vialte a ka chimh dih. Nupi dawt vialte a ka cawnpiak dih. Minung tam in ca an rel lai. Kei ca ka relmi si lo. Nan khuaruahhar ko la. Zeitin Bawipa nan cawnpiak? Ah, nan hngalh lai. Pathian hmai khup a bil lomi in Bawipa nan ruah khawh hna lai. Pathian hmai khup ai bal lomi in Bawipa nan theih khawh lai. Na nupi hmai pan theih khawh lo hi Bawipa theih khawh lai. Na hmaika a ṭhu dir pengmi na nupi thinlung hmanh hngalh khawh lo hi Bawipa thinlung na hlat tuk. A hlat tuk. Nifatin te a ṭhu dir ei ti na va thinlung pe hngalh khawh lo hi. Hi nan hngalh lo. Kha. Pehtlaihnak relationship a pep lomi cu mah nan si ko. Pehtlaihnak relationship a pep lomi paohpaoh cu zeitik hmanh nun nan sivak zungzal ko la. Zeiruang nan sivak lai? Minung cu pa a si ko nain nu bantuk thutdir cu sivak tuk cu te. Si lo ning in si cu sivak tuk cu te. Si lo ning in si cu. Zeiruangah rawh thluahmah rawh thluahmah a si ahcun motor khi na si rawn dingmi ti rawn tuah u. A rawk thluahmah ko hnga lo maw? Rawk thluahmah ko la. A ngah lo. A ngah lo. Desin kal dingmi cu desin kal hau. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong biatak in hruai dingmi kha biatak in kan hruai kan rawk thluahmah ko. A si le si lo nan rawk thluahmah ko ta. Kha. Biatak in nung lomi vialte vawlei kal nih a kalmi nan rawk thluahmah ko nan rawk thluahmah ko la. Atu zong Laimi in chung ah zeitluk in dah a rawk cang ti hi nan piam tuk la. Midang zoh hau lo nan mah kha zoh. Laimi innchungkhar a rawk tuk cang timi hi midang zoh hlah nanmah innchungkhar zoh u. A rawk taktak, a rawk taktak. A sia khoi ka dah Pathian cu um ne? Khoi ka dah Pathian cu um ne? Kan biakmi Pathian cu a nung kan ti ṭung, a ṭha kan ti ṭung, dawtnak khatmi kan ti ṭung, zeizong vialte tuah khawh kan ti ṭung. Zei ruang dah kan fale khen khawh hna lo? Cucu nan ruat bal maw? Zei ruang dah an khen khawh lo? Zei bantuk Pathian nan biak? Nan biakmi pa hi fiang u. Thinu nan biak thinu ca maw? Nan thlarau khamnak menmen maw? Pakhat man sullam ngei lo. Pakhat man sullam ngei lo. Pathian cu thinu ca biakmi si lo. Thinu ca Pathian biak khawh si fawn lo. Cucu cu si cu biaknak minung cu ma kan si ko. Zei ruangah vawlei cungah khan anmah duh paoh in nun ṭung i thi hnu ah khan hell kal khan ṭih caah hell luatnak ding ca te ah khan Pathian sunparnak caah tinhmi nunnak tu kha pem loin ha Pathian sunparnak caah a kan hlanmi nunnak a sung tukmi kha zei rel loin an thi hnu i an thlarau nunnak ca te lawngah khan Pathian a kawlmi hna cu ahodah an si? Jesuh Khrih nun zei rel lomi an si cu. Jesuh nih a thih hnawhmi hi ka dawtmi unau hna thi hnu ca si lo cu. Jesuh nih vawleicung a thi hnawhmi cu a nungmi nangmah le keimah cu mithi ca Jesuh thi lo, a nungmi keimah nangmah le keimah ca Jesuh thi. Hallelujah. A tho ṭhan fawn. Kan Pathian cu a thimi Pathian si lo, a nungmi Pathian si cu. A nungmi Pathian a si ka dawtmi ko na. Cucaah kan zeiti? Because one person disobey God. Cucu Adam nih cun nawl a ngai lo caah cu nawl ngai lo cu a sualnak ah Pathian a lak piakmi si. Ka dawt la, ka dawtmi na sualnak cu kan tah ning ai khat lai lo nain Pathian tah ning kha pem a haumi si. Nihin nangmah le nangmah kha mi ṭha nai ti lo na ṭha lo. Evangelist nih mi ṭha kan in ti lo na ṭha lo. Pastor nih na ṭha kan in ti lo na ṭha na ṭha bak lo. Bawipa nih na ṭha an ti lo na ṭha. Zei ruangah amah cu Pathian si caah, amah cu nawl ngeitu si caah, amah cu biaceihtu a si caah, Bawipa cu judge, biaceihtu a si. Bawipa nih bia ceih lai, minung nih biaceih nawl kan ngei lo. Minung nih biaceihnak nawl pakhat hmanh kan ngei lo. Sihmanhsehlaw Adam fale cu he timi bia an ceih hna. Adam fale cu ka dawtmi ko hna, keimah timi cu ka chim cang kha Pathian ta a si caah Pathian ka si ai timi cu mi bia an ceih. Mi bia an ceih. Na ṭha ṭha lo an ti. Cu lawng si lo, a sual cemmi sual an phawt khawh hna. Oh, wow. Pathian lawnglawng nih sual a kan phawt khawh. Pathian lawnglawng nih thiam a kan coh khawh. Zei ruang ah dah minung bia nan ceih? Na minung hawi biaceihtu dingah aho dah dawn pek Bawipa nih? Nawl a ngeitu Pathian lawng nih nawl a kan pek khawh. Nan hmai ka ka dir kho zei ruangah ka pa nih a bia chimnak nawl a ka pek. Phuannak nawl a ka pek cak ka phuanmi si tu hi. A ka phuan ka phuan chuahmah ko la. A ka chim te ka chim ko la. Zei ruangah kei cu a sal pe si cu. Nan mah mi hmai zoh ding ah ka fiang nai sai lo. Kha ka fa va kal lo an duh ning bia va chim nem mam. Fiang nai sai hlah. Na na pawcawmnak ding ah na bawmh khawh la nem mam. Nem mam. Minung nih a kan cawm bal lo. Minung nih minung cawm bal lo. Minung nih minung cawm bal lo. Sertu pa lawng nih a sermi zohkhenh zungzal. Ka dawtmi ko nau hna, rian kan tuan ruang kan nung te hlah u. Bawipa nih an zaangfah hna na eimi si hi. Pem u. Rian nan tuan ca nan eimi si lo. Nan ka challenge khawh men. A si te rian tuan hlah u si te. Kan thi ko lai cu te. Rian tuan lo an fial hna maw Bawipa nih an fial cun poi lo ai tuan duh hlah na thi ba lo na thi lo. Na an fial lo nan nangmah thathu sin thi ko lai. Bawipa aw na thei maw? Bawipa pei thei hau cu. A si te ka tha thut ruang rian ka ṭuan lo na thawngṭha ka chim. No. Keimah chim nan rel. Bawipa na tho kal rian ka ṭuan cuahmah. Tho kal ka rian ṭuan lai. Nawl ka ngai. Nawl ka ngei caah nihin ni tiang nanmah bantuk ta khim ve. Hodah ka cawm? Ka pa nih a ka cawm. Ka ṭuan ruangah maw sila a nawl ka ngeih ruangah? Na ṭuan ruangah na nung lai lo. A nawl na ngeih caah na nung lai. Cucaah Adam fale cu keimah nih ka tuah ruangah, keimah nih kai zuam ruangah, keimah ka fel ruangah, keimah ka ṭhat ruangah timi lungput nan ngeih caah nan phorhlaw. Nan i phorhlawt ni hi keimah timi lungput cu si cu. Keimah tuah khawhmi, keimah ka fim deuh. Minung kan i ta riangmang le kha ni minung cu phaisa a ngeimi kha kan upat hna. Ni na ca a thiammi kha kan upat hna. Oh, ka donmi ko nau hna. Upat lo ding ka ti lo eh. A si ne zei dah thiam lo nan nih sawh hna. Cucu pei ruah ding si cu. Kha. Nannih cu minung man kha pei vawlei nan tah cu. Pathian nih cun minung kan man kha Jesuh thisen pek kan tah cu. Hallelujah. A kan tah nih ai khat lo cu te. Thisen man kan si cu. Thisen man. Cu thisen man cu sullam ngei lo hman ngah hnga maw? Kan thilri kan ngeihmi, kan sunsak deuhmi, cutin kan tuah tawn, special kan zohkhenh si lo maw? Na diamond kha daithlang tuk in cabuai cung chia lai lo. Tha in na zohkhenh lai. Vawlei cung diamond luklak man kha khatluk in na thinlung in a himnak ding caah a lamkim zohkhenh si ahcun thisen man a simi cu Bawipa kan Pathian in a nunnak dihlak kan zohkhenh. Hallelujah. A nunnak dihlak in dawh a kan dawtmi kan si cu. A nunnak dihlak in. Ka dawtmi ko hna. Hi keimah pa hi keimah nu hi Pa Pathian nih a fapa nunnak dihlak in a ka dawtmi a si. Ka fapa a fapa nunnak dihlak in a ka zohkhenhmi ka si ti hi pem lo. Vawlei hi na ṭih lai lo. Vawlei na ṭih lai lo. Zeidah ṭih ding um? Zeidah ṭih ding um? Zei ruangah? Amah pennak tang ummi. Satan miṭhalo pa hmanh amah nih nawl pek lo cu rian ṭuan kho lomi si na lakah. Zeidah si? Na pem lo ca si na pem lo. Amah he right relationship na ngei lo. Oh, wow. Zia na hrin ṭhan ko ahcun zei ruang dah right relationship na ngei lo? Atu ah pehtlaihnak na ngei maw kha? A sia nu le va hi right relationship na ngei maw tu lo ti hen zoh tuah u. Nu le va hi right relation nan thinlung ai khat maw kha? Right relationship timi cu Pathian he thinlung i khah a si. Pathian he ruahning i khah a si. Pathian he duhning a khah a si. A biapi tuk, a biapi tuk. Cucu Jesuh thinlung cu a si. Jesuh thinlung lawng nih a pa he right the right relationship chuahpi khawh. A dikmi pehtlaihnak ti lai mu. A dikmi pehtlaihnak a chuah cang caah khan cu a dikmi pehtlaihnak nih cun zeidah a tuahter? Pathian ṭhawnnak kha rian ṭuanter. Cucaah Pathian hi a dikmi pehtlaihnak in na pehtlaih si ahcun nangmah na derthawmnak kha lang loin Pathian ṭhawnnak tu kha lang cang lai. Cucu ai tinhmi Pathian tinhmi cu a si. Cucu Pathian tinhmi a si. Cucu Pathian tinhmi a si. Cu ruangah kan ti cang kha. Khai ah tang van timi cu but because one other person obey God timi Jesuh Khrih ka si. Many will be made righteous. Jesuh Khrih nawl ngaihnak nih khan a ti. Mi tampi kha a ti. Pathian he a dikmi pehtlaihnak chungah a kan luhpi ee. Kha. Mi pakhat nawl ngaihnak nih khan a ti cang. Kha, cuka zawn tik chim cang la. Cuka zawn ti cu hrin ṭhan timi. Adam sualnak tu cu nu hrin sinak in kan i hrawm dih minung vialte. Jesuh dinnak tu cu si lo. Cucaah Jesuh a chuah ning in chuah ve a hau kannih zong. Kan lai. Adam hrin in hrinmi vialte cu Adam lungput kan i hrawm dih i cu lungput cu nawl ngaih lo kha a si. Nawl ngaih lo timi cu mah lungrin kha a si. Ka nawl rih lai. Sualnak timi cu mah lungrin a si. Innchungkhar zongah amah lung ai rinmi nu nih innchungkhar pehtlaihnak hrawh zungzal lai. Amah lung ai rinmi pa nih innchungkhar hrawh zungzal lai. Khrihfabu zongah amah lung ai rinmi nih Khrihfabu hrawh zungzal lai. Zeitik paoh ka paoh ah. Cucu Adam thinlung a si. Zei ruang dah amah lung ai rin? Ka hmuh ning a hmaan bik a ti caah. Bia kan la. Mi ruahnak na cohlan khawh lomi khi rak ruat tuah. Mi hmuh ning na cohlan khawh lomi khi keimah hmuh ning a hmaan deuh ti si ko lo maw? Keimah ruah ning a dik deuh ning si ko lo maw? Cu tuk ko si cu. Nu le va nan sik lengmang mi hi nan hmaan tuk ruang nan si cu. Nan pal ruang nan si lo. Atu cu nan ruahmi cu kan pal ruang kan si ni ruat ko lo maw? Siknak hi palnak na chuahpi hmannak nih. Siknak paoh hi. A palmi na si a hmaanmi. Tha den ruat to. A palhmi maw an si a hmaanmi. Nan i si tawn ko lo maw? Nan i si tawn ko lo maw? Nan i sikmi khi nan palh ruang nan i sik nan hmaan ruangah. Nan hmaan ruang a si ka palh timi na si bal lo. Ka palh timi na si bal lo. Ka palh timi mi ai si bal lo. Mi ai si mi cu ka hmaan ti lengmang mun si lai. Vawlei cung ka palh timi mi ai si mi ka hmal hna lo. Ka hmaan timi na si zungzal hawi paoh na si la ka hmaan timi cu. Ho paoh na si la. A ruang man hngal lo nan sik a ruang man hngal lo cu. Nan nan sik mi khoi kan dai thok nangmah lungpuai thok mi si cu. Siknak hi nangmah lungpuai thok. Ralnak hi nangmah lungpuai thok. Daihnak zong nangmah lungput ṭhiamṭhiam ai thok dingmi a si. Nai thok lo. Kha cu ruang cu pei ka ti kha. Biahman ṭan cu thihnak a si ka ti kha. Biatak ṭan cu nunnak a si ka ti kha. Biatak timi cu Pathian thinlung kha biatak cu a si. Nangmah le keimah thinlung kha biahman cu a si. Vawlei cu Adam cu biahman lawng tein kal. Chim duhmi vawlei kal nih a si si si. Eh tahchunhnak ka cancer a zaw a thi lai. Eh kha ka biahman si. Kan nih cu kan cohlang lo. Kei cu ka cohlang lo. Cancer a zawmi thi lai timi cu ka thi hlan lo ka cohlang lo. Atu tiang ka cohlang lo. Nemmam. Cohlan phung si lo. Ya minung cu cancer zawt a hau lo. Thi khawh tuk si. Dam lio ah thi khawh tuk si. Cancer zawt a hau lo. Zei ruang ah minung tampi nih hin lufah vial cu thatho ngai in thla kan cam cu cancer tu cu kan cam ngam ti lo. E nangmah dam te na rel. Nangmah nih cun na khum he damter kho lo kha. Ya, nan Pathian hi ya lim in nan tuah. Nan Pathian ri nan khiah piak cu. Pathian nih cun lufa damter khawh, cancer damter khawh lo. Ka bia lai lo kei cu cancer damter khawh lo ahcun. Ka bia lo hrimhrim zeidah ka tuah lai cu bantuk Pathian cu. No. Cancer zawtnak va damter khawh Pathian biak phung si lo. Biak phung si lo. Biak phung si lo. Nunnak man pe kho na lak ah. Nunnak man pe kho na lak ah. Cancer cu nai chuahpi mi si lo. Khoika dah cancer um? Na hnuk a cancer um si na hnuk kha Bawipa nih an sermi si. Cu hnuk cung lawng ah a rami si cu. Cu hnuk hmanh a ser khotu pa nih cun a rak kopmi zawtnak cu a thenh khawh tu. A rak kopmi zawtnak te thenh khawh tu. Ka dawtmi kunau hna, vawlei sibawi hmanh na pei zawtnak cu an kawi thluahmah an dam thluahmah hi. Pathian ṭhawnnak nih zeidah tuah kho lomi ngei hnga? Na zei ruang ah cu Pathian ṭhawnnak cu cung rian ṭuan khawh lo na hngal maw? Tha in tuak tuah. Na hmurka nih cun a ṭuan khawh ko te. Na hmurka nih cun Bawipa ca si kho ning na ti ko cu ta. A tak in na hman khawh ṭung lo. Kha bia kan tuah la. Hmur le ka rum hi rum si hnga maw? Thil ti khawhnak pa man na ngei ṭung lo ah. Ka rum tuk ka rum tuk va ti law vawlei lei tah ning in mu ka rum tuk ka rum tuk ti law motor chiat te mong peng lo sullam ngei tung lo umnak hmanh ngei lo cu sullam ngei tung lo thlarau thil ka chim rih lo ka chim duhmi a tak a simi cu a tak in hman khawh eh cucaah Khrih na rum si ahcun Khrih na rumnak na hman khawh lai na hman khawh lai hman khawh hau kha cu kan hman khawh lo the right relationship kha atu an zo mei nan hmuh cu hi ka zon hin the right relationship with electricity. Electric power he khan chunglei nan hmuh khawh lomi wire ah khin pehtlaihnak an ngei, amah tein mei a ceu khawh lo. Nan hei hmuh khawh lomi a hri te nih khin power pi ṭhawnnak pi kha a va pehtlaih le kha ṭhawnnak pi cu a lang cang. Amah mei ṭhawnnak um lo cu. Ṭhawnnak pi kha ai pehtlaihnak in a hmuhmi si. Cucaah mi nih chah bak si ahcun a mit dih ko cang la. Cucaah Pathian he kan i pehtlaihnak a cah ahcun kan thi si ko. Cucaah thi timi cu mah cu. Cucaah Adam nih pa nawl a ngeih lo caah pehtlaihnak a cat. Nu le va zong nan nawl nan ngeih lo cang khan nan pehtlaihnak a cat. Cucaah atu hi nan i ṭhen ngaingai lo nain chungin a cah cang caah nan innchungkhar a nuam ti lo. Nan innchungkhar a nuam ti lo. Pehtlaihnak a cat cangmi nu le va cu an ngai ti lo. An ṭhutṭi tikah khan bia na ruah kho ti lo. Cu ruangah nan mawh lo cu pehtlaihnak a cah cang caah khan dakaw hawi nan ngeih ti lo caah khan heh Facebook nan kaunak si cu. Hi tluk caan nan ngeih lo chin chap a dakaw nu le va bia nan ruah khawh lo cu caan nan ngeih mi nih ti hmanh a bia nan ruah ti lo cu kha bia kan hal lai mu. Ka lawi cangka in ka dawt he Facebook zoh loin bia kan ruah lengmang, kan biaruah a thaw tuk, a cim bal lo, zan chiar te kan ruah lengmang nain a dih kho lo timi nan kut thiar to. Zan chiar te kan ruah na a dih kho lo. I duh chin lengmang mi kha dok atu cun huat chin lengmang cu. I duh chin lengmang ding mi kha dok a zoh zong nih zoh lo cu, a ngaih bak nih ngai lo cu khuaruah cu. Kei cu tete khan zungzal ko. Atu ka cell phone khi zoh u law ka dawt he kan i um kan atu tiang khi zoh u law thil pathum nan hmuh zungzal la. Maybe every day. Khual ka tuan pu cu every day hmuh la. Inn chung tu cu kan mah bia kan ruah cang caah khan ca va ṭial hau lo cu. Nan thei theu ko lo maw? Atu kan hmai ka ṭhut mi cu cu ca hau lo cu. Kha ca kan bia kan ruah caah khan cu tel awk ṭha lo. Nan tete kan bia khawh mi. Khual ka tlawn popo amah ka hmai ka ṭhut lo po nan hmuh ding mi thil pathum kan dawt tuk, kan duh tuk, kan ngai tuk timi pathum hi na hmuh zungzal la. Ni fatin te. Message dang na hmu la lo. Rak fel deuh. Cawnpiaknak um lo zeitik hmanh ah. Na fale ṭhan rak zohkhenh hna. Facebook zoh ti hlah. Nan i cawnpiaknak lawng te. Rel bak a si bang cu. Cawnpiaknak lawng te. Ti zing le tuan ten rak tho. Na fale rak si lengmang hlah. Nan message dok ka thluachuam lo cu. Pakhat ma thluachuam lo. Cawnpiaknak lawng te, cawnpiaknak lawng te. Mah man cawnpiak kho lo lio mi cawnpiak cu sullam ngei ti lo cu. Mah man cawnpiak kho lo lio. Tuak to. Zeidah ka chim duhmi si. Nawl ngaih lo cu bak si ko. Nawl a ngai lomi cu zumhnak pakhat an ngei lo. Hey, Bawipa nawl ngai lomi cu an nupi le an zum hna lo. Bawipa nawl ngai lomi cu an fale an zum hna lo. Zumhnak um ti lo. Bawipa nawl ngai lomi cu an fale zong an zum hna lo. Trust um ti lo. Zumhnak a um ti lo hnu ahcun pehtlaihnak cu rawk thluahmah ko. Pakhat le pakhat pakhat nan zum lo. Pakhat le pakhat nan zum lo. Zian nan zum la, zian nan zum la. Minung ka zum timi hi amah a dinfel ruangah zum hlah ka dawtmi kunau hna. Bawipa nih an umpi ruangah zum. Kei cu ka nupi ka seihchiat nai sai lo. Amah cu. Nan Bawipa nih a kumpi ruang ka seihchiat fawn. Zeiruangah? Bawipa nawl a ngaimi fapa a nupi cu Bawipa nih zei zohkhenh lai lo. Bawipa nawl a ngaimi fapa cu zeiruang dah Bawipa nih zohkhenh lai lo. Bawipa hmai a khup ai biami pa cu zeiruang ah dah Bawipa zoh a zoh sawsawh lai? A ngah lo cu. A si kho lo cu. A si kho lomi thil si cu. Zeiruang ah Pathian hmai a khup a biami pa nupi cu Satan tong kho lai? Pathian hmai a khup ai biami pa fanu fapa cu zeitindah Satan tong kho lai? A si kho lomi thil si cu teh. Thlacamnak in vawlei cung hmual ngeimi ka thei lo. Ral dohnak ah hriamnam a ṭha cemmi cu thlacamnak a si. Kan chim cia hna. Zeiruangah Satan ral pakhat lawnglawng hi kan ngeihmi si. Cu Satan ral cu Pathian ṭhawnnak lawng a tei khawh caah cu Pathian ṭhawnnak tling taktak cu thil ṭha tuahnak in hmuh khawh a si lo. Sihmanhsehlaw a hmai i khuk in a bil i ka pa nangmah bawmh ka herh. Ka pa nangmah zaangfahnak ka herh. Ka pa nangmah lawnglawng kan bochan. Nangmah lawnglawng kan bochan. Ka dawtmi unau hna, minung hmanh nih zeitluk in dah bochan kan duh? A ṭhawngmi Pathian nih zeitluk dah bochan duh chinchin? Cucu Pathian ṭhawnnak cu amah ai bochanmi hna nunnak kha a lang zungzalmi si. Sihmanhsehlaw Bawipa cu ai bochan, a nawl ngaimi nih Bawipa kan i bochan. Atu hi Bawipa nih bochan tak ngam lo nei lo cun. Thla na cam tikah na lunghring zungzal ko la. Na cam ko lai na nai zum la lo. Na cam ko lai na a ka let bal la lo kei cu nawl ka ngai lo tuk le. Lunghrinnak a ra lengmang mi khi nawl na ngaih lo mi si cu. Nawl na ngaih lo mi si cu. Zingchiar te Pathian hmai kek kuen thla cam man ai ze ai ze. Chun ni tak hi vawlei hi zeidah a cang ti man hngal lai lo hallelujah. Ka dawtmi kunau na biathli pakhat kan lo mu. Vawlei kan tei timi hi zeidah si ti na hngal maw? Bawipa hawikomnak a ngeimi cu vawlei thawngpang kan thei lo. Kan pawng ka zei a cang timi kan thei lo. Cucaah hna kan hnawh kho lo. Adam fale pawl cu a cangmi na va bi zungzal cu. Na kawl na va kawl. Hei na va kawl eh cuka cun accident na thinphang cang. Eh cuka bak cun na vua na thinphang cang. Dan Bawipa hawikomnak ngeimi cu zei a cang zong kan hngal lo. Kan buai lo. Kan buai lo. Cucaah cun kan thinlung dai tein um. Cucu si ko. Bawipa na kan hmuhter lo kha vialte kha. A kan hmuhter lo. A kan hmuhter lo. Kan hmuh khawhmi tu cu amah nih a kan umpi. Hallelujah. Kan hmuh khawhmi tu cu amah nih a kan umpi. A dih ko cu te. Nan na cu bia nan duh tuk le zeitin na ti ve kha. A zei thawng an chim. Thawngpang lawng nan ngai cu. Thawngpang lawng a ngaimi cu thinphannak lawng te nan nan ko hna lai. Launak lawng te khan ko lai. Minung cheukhat cu hi nan um hmun bak nan thinphang ko cu. Pi le pi Russia cangmi khi dawkawng hil lo nan um hnawh cu. Nan i sai lo nan mah he. Nan i pehtlai lo. Nan nih fimkhur ngai cun eh kan minung hawi pe in thi cun hei ti lai cu. Nangmah nawl si lo. Bawipa na bia khiahmi ceih hlah. Dai tein ko i ṭhatter tuk hlah. Bawipa lawm hlei lo. Na rian lo vai thlak hlah. Na rian lo vai thlak hlah. Zeihmanh na tuah khawh lomi lungretheih hi nawl ngeih lo si cu. Ka nawl la. Zeihmanh na tuah khawh lomi lungretheih hi nawl ngeih lo si cu. An fial lo Bawipa nangmah kha. Bawipa na tuaktan dih ko. Cucaah Laimi zong nih kan i kan palh lengmang mi kan chung le kan chawnh hna. Na fapa kum ko, na thinphang hlah. Very dangerous. I ralring u. Kan dam chung paoh cu na thinphang hlah. Ai ya ya ya. Nanmah cu Pathian nan si lo. Phaisa nih minung nunnak a cawm lo. Ṭih a nung tuk. Nangmah dirhmun ṭih a nung deuh. US ah hin. Pathian bantuk an bia chim ning si lo. Phang hlah u, phaisa kan nei kuat hna ti hlah u. Phang hlah u, Bawipa um ko ti u. Hallelujah. Tha kan cam lai. Bawipa nih a lam um lomi lam siam ko lai ti u. Bawipa min ṭhawnnak tu kha i bochan u. Vawlei zoh hlah u. An dam lo tikah sizung kalnak phaisa kan kuat lai ti hlah u. Bawipa na khan ko lai ti u. Bawipa na khan ko lai ti u. Kei cu si lo, a tahchunhnak ah atu e ka zaw e an ti sin phaisa kuat ka ti bak lo. Phang hlah ka rak kun lai. Phaisa kuatnak in pei zeizong ve tuah khotu Bawipa chawnhbiak deuh cu. Zeiruangah na phaisa mi nih chet lai lo. Mi chet lai lo. Damnak cu phaisa in cawk khawh si lo. Bawipa nih voikhat bia chim cin dih ko. Bawipa nih voikhat bia chim cin dih ko. Cuti ka ti tikah a sia kan ṭhu sawhsawh lai maw? Si hlah e, si hlah e. Nan thawh la kan tuah ve lo ah Pathian bawm hlah u. Pathian bawm hlah u. Laimi cu Pathian kan bawmh tuk cu. Bawm hlah u. Nawl ngei cu aw. Nangmah thil lo rang po tuah si lo Bawipa na hal lai. Bawipa nih an fialmi te lawng an tuah lai. Kan nawl lai. Nawl ngaih timi cu Bawipa nih an fialmi te lawnglawng a tuah lai. Company rian a ṭuan zong ah khan na boss nih an fialmi te lawng a tuah lai. An fial lomi va tuah hlah cu nawl ngeih lo si cu. Nawl ngeih lo si cu. A ṭhami paoh tuah khi nawl ngeih si bal lo. Cucaah innchungkhar zong ah nangmah nih a ṭha na ti ning in na nupi lungtong hlah. Nangmah nih a ṭha na ti na va lungtong hlah. Na va thinlung ka hal hmasa law ka va nih zeidah a duh timi kha nangmah bia dawhdawh chim hlah. Na va nih a duhmi bia kha chim. Va le lawmhter duh si ahcun pehtlaihnak kha zohkhenh a duh ahcun kan on lai. Pehtlaihnak kha cucaah innchungkhar hi na ṭhat ruangah a ṭhami si lo, na fel ruangah a ṭhami si lo, pehtlaihnak na pemh caah a ṭhami si cu. Cucaah Pathian he kan i pehtlaihnak zong pemh a hau. Zeitindah Pathian nih a kan pehtlaih timi kha na hngalh hrimhrim a hau. Cucaah nangmah thinlung in Pathian pehtlaih khawh si lo. Biaknak minung pawl cu anmah thinlung in Pathian an pehtlaih. Cu ruangah a ṭha an timi kha an tuah. Cu ruang cun pei Matthai chung a fiang den ti kha Farasi pawl Farasi pawl ngai man u. Isaiah nih ka salpa Isaiah nih a chimmi hi biatak a si ngai tuah u. Nannih nih cun phung le lam kha nan suai riangmang le nanmah thinlung in nan ka biak. Nan hmurka cun nan ka upat tuk. Nan thinlung nih a ka hrat taktak. Adam fale paohpaoh cu Pathian nih an hmurka an upat nain an thinlung nih Bawipa hlat tuk. An thinlung nih cun Pathian nakin hi minung nawl ngei deuh hi. Minung lungton an zuam. Adam fale paohpaoh minung lungton an zuam. Pathian fale paohpaoh Pathian lungton kan i zuam. Cucu kan i tuk kan i tuk dak si. Cucaah Jesuh zei ti? Nannih cu kan hngalh ko hna i Farasi pawl. Bawipa, Bawipa a timi pawl kan hngalh ko hna. Bawipa an ti cu Farasi pawl cu. Eh. Zum lo tu an si lo. Bawipa, Bawipa a ka timi Farasi pawl kan hngalh ko hna. Nannih cu bia nan chim tikah te keimah thangṭhatnak nan kawl lo. Minung nih ka thangṭhat hna seh. Minung nih a fim ka ti hna seh. A thiam ka ti hna seh timi lungput ngeih in bia ṭha ṭha chim nan i zuam. Cucaah zei ruangah dah zumhnak nan ngeih bal lai? Zumhnak nan ngei bal lai lo. Sihmanhsehlaw kei cu a ti, zeitik hmanh ah a ti Jesuh nih minung sinin thangṭhatnak ka kawl lo ee ti. Ka pa nih zeidah tuah seh tiah ka duhmi pu kha ka nun hnawhmi a si. Ka pa nih zeidah tuah seh ti a ka duhmi tu kha ka tuah caah a ti. Ka biakhiahnak vialte hi a dikmi si ti. Jesuh nih ka biakhiahnak a dik a ti ngammi cu amah nih a ruah a ruah i hihi cu a palh kho lo a timi khi si lo. A pa nih a chimh ning tein thil tuah caah a si. Kan lai. Ralṭhatnak timi cu pa nih a kan fialmi fiang te kan chim tikah ralṭhatnak a um. Hihi ka pa aw a si ti kan fianmi ralṭhatnak a um. Ti ralṭhatnak a um. Kan pa cu a ngan tukmi a si caah amah ṭhawnnak tu kha kan ralṭhatnak cu si cu. Cucaah Pathian fale paohpaoh cu amah ṭhawnnak in bia kan chim caah Pathian sunparnak a lang. Minung ṭhawnnak in bia kan chim lo. Kan fim ca kan ralṭha lo. Kan thiam ca kan ralṭha lo. Kan ṭhawn ca kan ralṭha lo. Kan zumhmi pa kan hngalh ca kan ralṭha. Hallelujah. Kan zumhmi pa kan hngalh. Kan zumh pa kan hngalh. Cucu zumhnak nun cu si. Zumhnak nun timi cu zei thil na tuahmi hmanh kha nangmah lei kap rinchan lo rinchan loin nangmah lei kap i bochan loin na thiamnak vialte bochan loin na thil ti khawhnak vialte bochan loin na cawnnak vialte bochan loin na phaisa vialte bochan loin Bawipa a um ca tu ah Bawipa na sin i a um ca tu ah na thinlung dihlak in Bawipa na bochan ahcun ngai hmanh u na thinlung khuakhannak vialte kha Bawipa a tlinter. Zei ruang nan hngal maw? Bawipa aa bochanmi nih cun zeitik hmanh ah kanmah duh khua kan khang lo. Kanmah duh khua kan khang lo. Ziah kan khan lo ning hngal maw? Oh, hi tluk i a fim i a ṭhawngmi Pathian khuakhannak zei rel lo i nangmah le keimah te hna khuakhannak kan cu ṭihnung tuk cang. Ṭihnung tuk cang. Ṭihnung tuk cang. A ka sertu pa nih ka ca a ṭha bik in khua a khan cang tiah a pemmi minung nih cun zeitindah kanmah duhnak kan kalpi ngam lai? Kan kalpi ngam lai. Kan kalpi ngam lai. Bawipa nih Khimot ministry a ka pek i atu tiang Khimot ministry rianṭuannak hi Laimi nih nan hngal lai lo. Laimi nih. Bawipa nih voikhat te a min te kha introduction a ka tuah piak i ka pa Vanramuk he bia kan i ruah i cucun Laimi nih Khimot a um ti an hngalh. A um ti te kha. Cucu keimah tuahmi si lo. Ka pa nih a za cang a ti caah vawlei cung Laimi vialte sinah Khimot a um ko timi te kha introduction a tuah piak hna. Zeiro tha cu bia cu ka chim ning hngal maw? 2016 in nihin ni suimilam caan tiang hi Bawipa ka hngak. Kar khat zong ka kar rih lo. Rak zoh te u. Bawipa nih kar cang a ka ka lam te lai. Cu ahcun Pathian sunparnak nan hmuh bal lomi nan hmuh te lai. Hallelujah. Zumhnak nun kan timi cu Bawipa kha a si. Hallelujah. Mah lungchuak kan kar hlan a si lo. Mah duhning kar hlan si lo. Zumhnak nun cu Bawipa kha a si. Na tonmi thil a buai hlah. Zeidah Bawipa nih ai tinh timi kawl ko. Minung nih na fim ti hau lo. Minung nih thluachuah na hmuh ti hau lo. A herh lo. Na tonmi poah ah Bawipa tinhmi a um. Harnak na ton zong Bawipa tinhmi a um. Minung nih phunphun bia an chim ko lai. An hmuh ning chim cio ko hna seh. Ya minung nih an hmuh ning an chim cu poi lo cu te. Eh mi nih toren ka ti ko. Eh tial len tha du pawn nung an hmuh ning an chim cio ko chim ko hna seh tha ko cu rai in ngei ko cu. Chim hlau ti nak nawl ka ngei lo cu an hmuh ning ten chim ve ko cu an palh tung lo. Cun an hmuh ning cu keimah ka si lo cu. Keimah cu keimah ka si ko cu. Atu nan hmuh ning maw ka nun? Ka nun thiam la na hmuh ning in. Hoi ka minung vialte nih ka hmuh ning cio cun nung ning ka dung ka her peng ko lai te. A si ko lo. Mi hmuh ning ah buai hlah u. Nannih cu mi hmuh ning kha nan ven cu. Mi thinlung veng hlah u. An sertu pa thinlung tu ka veng. Cucu kan rian si cu. Tin na ven lai. Oh, hi ti khua ka ruah tikah ka Bawipa Jesuh ai lawm hnga maw? Hi ti bia ka chim tikah ka Bawipa Jesuh ai lawm hnga maw? Na ihnak khan chung khua na ruat tikah ka Bawipa Jesuh ai lawm hnga maw? Cucu Pathian thinlung ven si cu. Nangmah lawm le lawm lo si lo. Nangmah ngaihchiat chiat lo si lo. Ka Bawipa ngaihchia sual lai maw? Ka Bawipa ai lawm lo sual lai maw? Cucu a salpa ka thinlung a si Bawipa na hngalh dih. Thi le saumi ka si ve. Mi nih an ka ti tikah lungfahnak ka ngeih caan ve ko. Nan ka Bawipa zei ruah ning si ka ti. Bawipa nangmah hmuh ning. Bawipa na ka cawnpiak colh. Ya ka fa na si lo maw? Ya ka fa na si lo maw? Ka fa na sinak ka langhter tuah ca. Hallelujah. Cu zei ka ti si tuk te ka pa. Na fa me te. Na fa me te si tuk eh. Nangmah nawl ngei cu hme cu ka chuah chan si cu. Bawipa nawl ngei kai thim tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak ka chung rian ṭuan ciammam le minung lei kap i a si kho lomi kha a siter khawh dih. Cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawn. A sullam hika hin hi hika hin Bawipa cu rian ṭuan zungzal cu ka ni. Thiang Thlarau cu na thinlung rian ṭuan zungzal mi si cu. Na ral vialte hi Bawipa nih na thinlung na teinak kan pek cu. Khoi ka man si lo cu. Anmah va do si lo cu kan ral hi kan kan do hna cu hi. Anmah va do hna lo. Nan nih cu he mah khan an ṭhuat ve hna cu. Vai ce si nan ti cu ai ce lo. Ai ce lo. Na fa khi he va si man a ṭha lai lo. Ṭha lai lo. He bang ai thiam man ai thleng te lai. Nan nih cu sik nan duh tuk. Tha seh nan lih lawng te. Na ing puan cang kan sa ko cu. Na ṭhat lo tuk cun na sikmi si na fa kha. Diriam taktak na sikmi si cuma kha nangmah diriamnak. Ka dawt caah lilawng te, lilawng te. Nannih cu nan fale cu thla nan cam ka ah nan sik ṭung hna lo. Nan thinhun lio nan sik ko hna kha. Nan thinlung a deih lio te si hna u. Nan thinhan cang kan nan ṭhuat thluahmah ko hna kha. Kha ka dawtnak si lo, thinhan si cu. Ṭhat lo si cu mah kha kha. Cu ruang nan fale rawk thluahmah. Bible ca nih na dawtmi na fa cu va chim hring timi khi nan vai lak ve le nan duh paoh mi nan chim cu. Ningcang lo i lak hlah u Pathian bia hi nanmah serem nih pong kai hlah tai hlah u. Adam thinlung cu si cu. Adam thinlung cu Bible ca a rel ve ko. Thiang Thlarau nih zeidah a ka cawnpiak timi kha ruat hmasa ti loin amah duh ning paoh ai lak cu. Amah duh ning paoh. Khatlei ka chim si ahcun Bible ca kha Bible ca a thinlung tu bunh loin Pathian bia kha a thinlung a bunh. Adam fale pawl ngai mu. Tha den rak ngai mu. Pathian bia chungah a thinlung kha bunh loin a thinlung ah Pathian bia kha a bunh le a duh paoh Pathian bia hman cang. Cucu Adam fale an si. Khatlei ka chim si ahcun a thinlung kha Pathian bia nih uk loin amah nih Pathian bia uk. Cucaah an rawk thluahmah. Pathian bia lila nih a hrawh hna. Adam tefa pawl cu. Zeiruangah ningcang lo an hman caah, ningcang loin an hman caah, nam zong hi a mang thiam lomi caah thihnak si cu. Nan pemh dingmi cu. Cucaah cun dawkaw Satan nih nawlbia cu ai lak riangmang le mi cu a kan thah dih cu. Bia kan hat la. A si ahcun Pathian nih Eden dum i thingthei kha ei hlah u timi bia um hlah selaw Adam kha Satan tukforh kho lai lo. Nan hngal maw? Satan nih hin Pathian bia lengmang a hman ti philh hlah u. Cucaah nihin ah hin Laimi nih hin teirul chamnak zong ah Pathian bia kan hman lai. Kan chim cia hna. Teirul chamnak zong Pathian bia kan hman lai cu Adam tefa an si. A thi cangmi lawngte. Jesuh Khrih pehtlaihnak a ngei lomi lawngte. Teirulnak thinlung, teirul chamnak thinlung mi cu khuachia thinlung lawngte. Jesuh thinlung ai tel lo. Jesuh thinlung ai tel lo. Cucu Pathian bia an lak fawn lai. Pathian bia an lak fawn lai. Nihin ah Pathian bia nih zeiti nu le pa sualnak tuah a ṭha lo a ti cang kan pei. Nu le pa sual tuah thinlung in ngeih cu. Minung tham cu hihi tuah hlah timi khi pei tuah kan duh cu. Va tuah ko ti si law Bawipa nih zu din kan fial sur kan huam lo. Nawl ngaih paoh kan duh lo. Ngaih lo paoh kan duh. Cun na va khi zudin va tho hlah, ding ko va ti law. A ding huam lem lo. A si cun ṭhat lonak tu na kan fial na ti. Ṭhat lonak tuah tam na kan. A si lo, a si lo. Nangmah na control kho mi lo. Ka fa ka cawnpiak lai ai thleng lai li lawng te. Ka va ka cawnpiak ai thleng lai li lawng te. Ka nupi ka cawnpiak ai thleng lai li lawng te. I cawnpiak ko nan si thluahmah la. Innchungkhar ah ama ka khan. Laimi tluk i ai cawnpiak i Laimi tluk a ṭha lomi ka hngal hna lo vawlei cungah. Bawipa na zei a ka ti? Ka fa. Na fale hi nangmah mui ken man duh keimah mui ken. Nu le pa bia kan hal hna. Atu hi nan fale nan cawnpiak hna tikah hin nanmah nih a ṭha nan ti ning cio in nan cawnpiak hna lo maw? Ngai hmanh u, biathli kan chim hna. Nan fale nan cawnpiak ning te kha ngai hna selaw Bawipa mui in keng la nangmah mui in keng thluahmah la. Nangmah in lo thluahmah la na celh te la hnu ahcun nangmah mui in keng thluahmah la. Nan pem lo pakhat man. Nan pem lo. Kei cu ka duh lo. Bawi Hrin Thang le a nau le nih keimah an kan lawh dingmi cu ka cel lo. An ka lo tuk cang cawnpiak hau ti lo. An ka lo tuk cang. Ka ka Adam nun vialte hi ka fa a lang dih cikcek. A lang dih cikcek. Aya ni fatin te hi ka nun kai hmu ko ka fale ka zoh hna khan. Kai hmu lomi zong khi kai hmu thluahmah cang. Cu ruangah ka fale khi ngaihthiam ka hal hna. Oh ka fa. Na thin tawimi ka khuaruahhar lo, na papi ka thin tawi cu. Nawl na ngeih lomi ka khuaruahhar lo, na pa fa na si cu. Cu ruangah zeidah ka tuah? Zeidah ka tuah? Bawipa hmai ka kun cang. Ka pa na ka cawnpiak ka lawm tuk. Ka nun na ka hmuhter ka lawm tuk. Cucaah rak ka zaangfah law ka fale hi nunnak ah hin Thiang Thlarau nangmah rak khat ko. Thiang Thlarau ka sawmpiak hna. Zeiruangah Thiang Thlarau cu halu kan piak hna di caah. Thiang Thlarau cu halu kan piak hna di caah Thiang Thlarau ka sawmpiak hna. He Thiang Thlarau ka sawm ka caan hna lo kei cu ka si hna lo. An palnak ka hmuh ahcun ka kun colh Bawipa sinah. Zeiruangah kan thei maw? Ka fale hi keimah mui lawhter chin lengmang ka duh lo. Jesuh lo chin lengmang hna si ti ka duh. Jesuh lo chin lengmang in a kan ser khotu Thiang Thlarau lawnglawng si. Ka dawt lai. Jesuh lo chin lengmang in a kan sertu hi Thiang Thlarau a si. Cucaah na nunnak ah Thiang Thlarau kha hmunhma na pek ahcun ho thinlung dah an pek lai? Jesuh thinlung an pek lai. Cu Jesuh thinlung cun na pa kha ṭha tein na pehtlaih khawh lai. Jesuh thinlung lo in mi zeihmanh nih Pathian pehtlaih khawh si lo. Cu ruangah mah ka zawn ah hin khamnak timi cu a ra cang. Khoika dah kan kham hau? Nangmah in kham na hau. Keimah in kham ka hau. Nangmah in kham a hau. Na lungput in kham na hau. Ka lungput in kham a hau. Khat le kan chim si ahcun nawl a ngai lomi lungput kha nawl a ngaimi lungput in kham a hau. Cucu khamnak timi si cu. Caan na kan dih tak. Cucaah ka dawtmi kunau hna, thaizing kan pe ṭhan te lai i Pathian nih hin minung hi amah sunparnak ca ding lawnglawng ah only for one purpose. Amah sunparnak ding lawnglawng ah nunnak a kan hlanhmi kan si caah nihin i vawlei kan rak nunmi cu kanmah duh paoh i nun ding ah le kanmah duhnak rak tlinter i vawlei pumpi rak co hi si loin hi vawlei pumpi ah Pathian nih siseh a timi Pathian saduhthahmi vialte kha nangmah le keimah hmangin amah lila nih tlinter dingmi kha Pathian tinhmi a si. Kan lai. Nangmah ṭhawnnak in na tlinter lai lo. Nangmah fim na tlinter lai lo. Bawipa nih a duhnak cu amah lawng na tlinter khawh. Kan lai. Pathian duhnak hi Pathian lawng nih a tlinter khawh. Cucaah Thiang Thlarau cu Pathian duhnak tlinter dingah thlahmi a si caah cu Pathian duhnak tu cu Pathian a kan zaangfah caah nangmah le keimah hmangin tlinter kha ai tim. Kan lai. Nangmah le keimah tu kha hman amah na kan hman lai. Amah na kan hman lai i a kan hmannak chungah khan Pathian nih a duhnak a tlinter lai. Cucu nihin kan nun hnawhchanmi a si. Kan nunnak taktak nih ai tinhmi cu nangmah le keimah nih kan tinhmi si loin Pathian tinhmi kha si. Zeiruangah amah sermi kan si caah, amah ta kan si caah, kanmah duh poah nung dingmi kan si lo. Adam fale tu cu Bawipa nawl a ngaih ti lo caah khan Pathian tinhmi a hmu kho ti lo. Cucaah nifatin ti a nunnak hin tinhmi a ngei lo. Amah duh paoh in kar hlang. Sihmanhsehlaw Khrih aa pehtlaimi cu zeizong vialte kan tuahmi ah khan Pathian duhnak tlintertu kha pakhatnak kan chiah caah an lai. Cucaah ti ka te Pathian duhnak kha a duhnak ngan bik a chiami cu thluachuakmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak a tlinter lai. Zeiruangah kan duhnak a tlinter lai? Pathian duhnak a si caah hallelujah. Pathian nih kan duhnak a tlinter dingmi cu a duhnak a si caah a si hallelujah. Cucaah a duh ning in thla kan cam ahcun Pathian sunparnak a lang. Tutan zongah Bawipa duh ning in thla kan cam lai i Pathian sunparnak kan hmuh rih lai. Hmuh lo ngah lo, hmuh lo ngah lo. Hmuh lo ngah lo. Tutan ahcun Bawipa na zeite ka ka fa. Hi mi hna nih hin an ka hngalh khawhnak lam pawl rian ka ṭuan lai ti hallelujah. Hallelujah. Nan hngalh khawhnak lam paoh in Bawipa nih nan ṭuan cang lai. Cuti nih hin a salpa a ka thlah chanmi si. Nan hngalh khawhnak lam paoh ka chim cang kha mu. Nan hngalh khawhnak lam paoh in Bawipa na rian ṭuan lai. Nai thim i ka thim ko, a poi lo. Nai thim i ka thim ko. Pathian a um ti na hngalh ngei ngei lai. Na hngalh ngei ngei lai. Cu tluk in Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngeih caah cu ai tinhmi cu amah sunparnak caah a tlin khawh nakhnga a bia kan dihlak thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh.